بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou remersiman pou Allahu Rabbul Alamin, selwi ki pe fer nou temwagn ankor enn Jummah dan lemwa de Ramadan. E malgre ki nou pa pe kapav fer la Salatul Jummah, me li res ki, kouma enn rapel, nou dir ali ki vandredi, li res vandredi. Li koumanse avek so meyer namaz Fajar, dan premie rakat, Alif Lam Mim Sajda, e dan deziem rakat, Hal Ata Alal Insan. Leprofet dir se meyer namaz Fajar pou enn dimoun dan so lasemenn. E avan sa, li koumanse avek de rakat sunnat Fajar, ki meyer ki sa dunya la e tou seki li kontenir. E na pa oubliye, nou ena Surah Kahf zour vandredi, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki lir Surah Kahf zour vandredi, li gagn enn nour, enn limier, ziska lot vandredi, li sou proteksion Allah subhanahu wa ta'ala. E na pa oubliye, se meyer zour lor later, meyer zour soley leve, soley kouse, e se meyer zour ki nou avoy pli boukou daroud ki nou kapav lor nou Rasoul Muhammad, alayhi salatu wassalam. E na pa oubliye, linn fini koumanse ler la, e inshallah, kouma nou termine, nou angaz nou ankor dan sa gran ibadat ki apel doua, ki aksepte zour vandredi. E nou retourn a nou sesion d'explikasion lor realite de bida e gravite bida dan din al-Islam. Alor, nou dernie vole de sa explikasion la, se konsernan relasion Ahlus Sunnah wal Jamaah, bann Salafus Salih, e tou bann ki swiv metodolozi de bann Salafus Salih vizavi Ahlu al-Bida. Alor, azordi nou pou mansionn de pwin ankor konsernan nou relasion anver Ahlul Bida, de pwin ki nou bizin pran sa an konsiderasion, afin ki nou disting nou relasion, nou demark nou de Ahlul Bida. Se nimero 1, kouma bann Salafus Salih ti pe reazir, ouswa zot relasion ti ete anver Ahlul Bida. Alor, nou trwaziem pwin, ouswa nou katriem pwin azordi, se, e inshallah, apartir azordi, zot pou trouve lor paz Facebook, zot pou trouve nou pou fini titre bann tit la, dan relasion anver Ahlul Bida. Alor, prosin pwin, ouswa bann fason ki Ahlus Sunnah, bann Salafus Salih finn azir anver Ahlul Bida, se zame zot inn esey pas bon avek bann la. Zame zot inn esey pou pas bon avek bann la. Inn zwenn, inn koze, me selman pas bon avek bann la. Alor sa, se enn parmi bann maladi ki nou bizin evite, me malerezman, se enn parmi bann maladi azordi ki finn koronp nou sosiete. Alor, boukou dimoun esey pas bon avek Ahlul Bida, me remarke, Ahlul Bida, li pa koumsa li. Li, li et fran, li sinser dan so foste, li sinser dan so bida, alor kareman, li pa pou ezite pou pratik so bida avek tout ferver, avek tout, kouma nou dir, deklarasion, avek tout onette, avek tout fransiz. Me Ahlul Haq, enn maladi parmi boukou bann ki swadizan lor laverite, zot esey pou pas bon avek Ahlul Bida. Alor, se te pa fason de fer de bann Salaf as-Salih. Raporte par Abu Tawba, li dir, nou bann konpagnon finn dir nou ki Thawr, Thawr li ti enn bidati. Thawr, Abu Tawba pe raporte, pe dir, nou bann konpagnon finn dir nou ki Thawr li ti enn bidati, ant gime, li ti zwenn Al-Imam Al-Awza'i, imam, enn parmi bann aimmat Ahlus Sunnah. E li finn avoy lame pou ser lame avek li. Al-Awza'i, rahimahullahu ta'ala, finn refiz tandr so lame ver li, e li finn dir li, O Thawr, O Thawr, si li ti enn kestion de dunya, ti pou ena raprosman. Me li enn kestion de din, O Thawr. Alor, mo pa pou pas bon avek twa. Alor, nou dan nou sosiete, kan nou koz nou kontex, e dayer finn ena bann kestion ki finn vini, inshallah, dan prosenn sesion nou pou koz lor la, dan sesion live, sesion kestion-repons, se asiste bida ki enn bidati pe komet. Dan mo fami, mo mama inn invit mwa, mo papa inn invit mwa dan khatam, dan chaharam, dan chalisma, ouswa bann non ilezitim ki finn aparet dan lemond de bida. Alor, parmi bann fason ki Ahlus Sunnah, bann Salafus Salih, pa ti pe pas bon pa ti pe esey pas bon anver ahlul bida, se zot pa ti pe asiste bida ki enn bidati komet. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, ninport kisannla ki partisip avek kikenn dan enn bida, li gagn pese de sa dimoun la. Li dir, "Non, mwa, mo ti al zis dan ler manze, mwa. Mwa, mo ti al zis dan ler manze, mwa." Li pou vini, inshallah, eski manze la gagn drwa, pa gagn drwa, sa, bann frer, alhamdulillah, nou fini travay lor sa bann kestion la. Nou pou reponn li, inshallah, an tan e lie, le zedi, inshallah taala, bi idnillahi taala. Me selman, tou sa la, se bann pretex. Mwa, mo al zis dan ler manze. Mwa, me finalman, ou'nn siport li, ou'nn pas bon avek li. Finalman, ou'nn kit metodolozi de bann salafus salih, bann ki ti pli konpran Lislam, e ou'nn swiv ou fason de fer. Alor, pa asiste bida ki enn bidati komet, kouma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, ninport kisannla ki partisip avek kikenn dan enn bida, li gagn pese de sa dimoun la. E li redir ankor, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, kouma enn dimoun kapav satisfe pou asiz avek enn pep dan pratik enn bida ki Leprofet finn dekrir li kom enn legarman? Me mwa, mo pa'nn lev lame, mo pa'nn fer Fatiha, mwa, mo zis, mo dir, bann la fer zot zafer, zot. Fer bien atansion, bann frer. Fer bien atansion. Alor, nou pou sote pile, nou pou kadre. Sa enn lot masala, eski gagn drwa kadre ayat Koran dan lakaz oubien non? Nou pa pe koz la la. Nou pou kadre, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Nou pou sote pile, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." E koopere lor bir, lor piete e lafreyer Allah. E ki kooperasion sa? Non, mo'nn al zis manze, mwa. Mo pa'nn al dan ler ki zot fer zot bann rit, zot bann koutim, zot bann, non, mo'nn al zis dan ler manze. Alor, fer bien atansion, bann frer, bann ser. E koumsamem, kouma bann salafus salih pa ti pe esey pas bon avek bann la, bann la pa ti pe ed enn bidati dan so bida ki li pe komet. Zot pa ti pe ed enn bidati dan so bida ki li pe komet. Mwa, mo lwe sez mwa. Ouswa mwa, mo ena enn hall mwa, mo lwe hall mwa. Kler? Mo ena enn hall, mo lwe mwa. E mwa, zis mo lwe mwa. Mwa, mo lwe mwa. Parey kouma bann ki zot lwe zot batiman pou bann ki ena video club. Be mwa, mo zis lwe batiman li, mwa. Kler? Alor, fer bien atansion. Napa partisip dan ed enn bidati kan li pe komet so bida. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, selwi ki ed, li soutenir enn bida. Pa neseserman, kouma dir, mo pe partisip direkteman dan bida la mem. Me selman, d'une façon ou d'une autre, mo pe koopere dan lapropagasion de sa bida la. Fer bien atansion. Fer bien atansion. Kler? Li kouma selwi ki pe pratik li. Li kouma selwi ki pe pratik li, parski Leprofet, alayhi salatu wassalam, li dir dan hadis, "Ad-dallu alal khayri ka fa'ilihi." Ad-dal, zis ou indik enn dimoun fer enn bon travay, koumsi ou mem ou'nn fer travay la. Me get li dan lot lang. Get li dan lot lang. Alor, fer bien atansion. Alor, sa, le pwin nimero 1 pou set apremidi. Kouma bann salafus salih ti pe azir anver ahlul bida, zot pa ti pe esey pas bon avek bann la. Li mo mama, li mo papa, li mo frer, li mo ser, pe inport, li mo boper, li mo belmer. Kan se bida, li res bida, nou napa partisipe dan sa bann kiksoz. Koumsamem, kouma bann salafus salih, ahlus sunna wal jama'a, ti pe azir, zot, ouswa zot relasion anver ahlul bida, se res lwin de bann la, tan kapav. Tan kapav. Ena enn diferans ant frekante e res lwin. Kler? Parski, sirtou nou dan nou kontex, sirtou s'il s'agit de bann pros fami. S'il s'agit de bann pros fami, alor difisil, kouma dir, ou koup tou relasion. E li pou vini, inshallah, avek plis detay devan, ki kalite relasion nou sipoze garde avek ahlul bida. Sirtou nou bann fami. Alor, tan kapav res lwin de bann la. Lanvironnman, se enn laspe ki Lislam finn trete, lanvironnman kot mo viv, kot mo grandi, kot mo elve mo zanfan, kot mo inplant mo lakaz, kot mo konstrir, mo batir mo lakaz. Tou sa la, Lislam finn dir nou pran an konsiderasion. Ou pa kapav al res dan enn milie droger, voler, violer, perver, marsan ladrog, kriminel, ou le ou zanfan vinn, kouma nou dir, vinn salih, vinn pie, vinn bon. Ouswa ou mem. Parski ki fer? Lanvironnman, li fer lefe lor enn dimoun. Nou din inn koze lor la. Nou Rasoul inn koze lor la, bann frer e bann ser. Alor, res lwin de bann la. Pena dout ki nou iman, se enn pli gran kado ki Allah finn donn nou. Kler? Kom enn faver de so par. Atansion! Atansion, nou fer neglizans konsernan sa iman la, Allah aras sa faver la. E kan Allah aras enn faver, lerla ki nou konpran so valer. Kouma sertin frer finn avoy nou mesaz, finn dir, aster nou'nn konpran valer masjid. Aster nou'nn konpran valer enn swalat an kongregasion dan masjid. Aster nou'nn konpran pa fer Jumma, vinn Jumma boner. Li, li ti pe vini kan deziem khoutba ti pe, aster, al-an, aster la, li'nn konpran. Kan pena faver la, lerla ki ou konpran faver la. Kan pena faver la, kan Allah anlev faver la, lerla ou realiz linportans de sa faver la. Alor, atansion, iman ale. Nou ariv lor enn destinasion, lerla nou al realiz faver de iman pou tro tar lerla. Alor, Allah pa finn zis donn nou li, faver ki apel iman, me li finn osi ansegn nou kouma pou prezerv li. Kouma pou prezerv li? Ou pa pran ou bizou lor, ou pa al gard lor ros lave ou. Pa laba ki garde sa, ou konpran sa bout la. Ou konpran tre bien sa. Ou mal, ou kof ki ou gard larzan. Ou pa al gard deor kot anba tonel sousou sa. Parski ou kone pa so plas laba, sa bizin prezerv li, garde sa. Me iman la gave. Iman la gave sa la. Hein? Fer bien atansion, bann frer, bann ser. Alor, prezerv li, Allah finn ansegn nou pou prezerv nou iman. Li finn ansegn nou kouma pou prezerv li. E parmi bann mwayin pou prezerv nou iman, se ki nou frekant bann bon dimoun. Bann frer, bann ser, petet frer Abou Saleh dan so sesion lematin, li'nn koz inpe lor iman. Kler? Iman, se enn kiksoz ki napa rezistab. Dayer, nou ti dir li dan sesion pese. Li enn kiksoz ki monte, kouma dir, tanperatir, li monte, li bese. Par ki li monte? Li monte par bonn aksion e li diminie par move aksion. Hein, fer bien atansion. Iman pa rezistab sa. Pa krwar sa bann dimoun ki dibout kot mimbar dir ou iman, li kouma dir disik dan delo, ouswa dan dite, ler ou anvi, tou deley li koumsa li vinn dou. Non, pa sa sa. Sa se zistwar sa. Sa se fabrikasion sa. Iman, se enn kiksoz ki, ena fwa li kit enn dimoun, li vinn kouma enn ovan lor so latet pandan ki li pe komet sertin aksion. Fer bien atansion. Alor, prezerv nou iman, se enn parmi bann mwayin pou nou prezerv nou iman, se mo al frekant voler. Bann la pou prezerv mo iman. Kan li pe kokin touzour, li dir, "Mo amenn to Sahih Bukhari touzour ansam avek twa, twa, amenn to tafsir, to lir, lir touzour, twa, to asiste mwa kokin." Non! Li pou montre ou, dan ti linpos koumsa, kouma bizin penetre, rantre. Ki bizin frote lor lekor, ou kapav glise, ou rantre. Sa ki li pou montre ou. Ou iman pou diminie, bann frer, bann ser. Alor, kan mo frekant enn move dimoun, enn bidati, ki pou arive? Ki pou arive? Larepons li kler. Parey kouma soley an plin lazourne la nou pe trouve deor la. Alor, iman li pou ogmante si mo frekant bon dimoun. E si mo frekant move dimoun, li pou diminie otomatik. Alor, enn parmi bann fason pou nou prezerv nou iman, se ki nou frekant bann bon dimoun. Pa tou kalite dimoun selman. Dan bon, li kapav bon dan sapit karakter, ouswa konsernan dan laspe karakter, dan bonn manier, dan ede, dan lot. Me li kapav move dan akida. Li move dan metodolozi, dan manhaj. So manhaj pa sunni. So manhaj se bidati. Kler? Alor, nou res lwin de sa bann kalite dimoun la. Leprofet alayhi salatu wassalam, li dir, "الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل." Hadis ki trouv dan Abu Dawood. Li dir, enn dimoun, li lor din de so kamarad intim. Seki ou kamarad fer, samem ou fer. Kan ansam zot tou finn zwenn, zot pe pran zot, kouma nou dir, zot joint. Hein? Ou gagn tandans pran osi. Ou gagn tandans pran osi. Me kan zot tou inn zwenn pe fer bida, ena dout ou pou inklinn ver sa kiksoz la. E dayer, si ou pa pe pratike isi, ou pe partisipe dan enn fason, kouma nou dir taler la. Ou pe montre bann la, ou pe siport bann la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn dimoun, li lor din de so kamarad. Alor, ki sakenn parmi zot gete kisannla li pran kom kamarad intim, ziska mem pou pran kamarad, se enn laspe dan din. Pa, se pa divizion sa, frer. Se pa divizion sa. Se din sa. Li enn kestion de din la. Ziska mem pou swazir kelkin ou kelkinn kom mo konpagnon, kom mo kamarad. Mo din inn ansegn mwa ki kalite dimoun pou pran. Alor, bazan lor sa hadis la, nou konpran ki frekantasion ena enn gran lefe lor enn insan. Bann frer, enn kiksoz inkontestab sa. Personn pa pou kapav vinn konteste pou dir non, frekantasion, frekant ninport kisannla to anvi ta. Si to pou, To anvi vinn bon, to vinn bon, to anvi vinn move, to pa kapav bare. Non, pa sa, sa. Mo vinn sa kalite dimoun la selon mo frekantasion. Selon mo frekantasion. Li konn sa, sa bann frer. Li konn sa, sa. E sa, se enn kiksoz, se wahi. Li prouve par wahi, selon sa kalite dimoun ki mo frekante la, koumsa mem mo vinn. Mo vinn selon mo frekantasion. Mo vinn enn rezilta de mo frekantasion. Alor, si mo ena enn bon frekantasion, mo pou vinn enn bon dimoun. E si mo pou vinn enn viktim de mo frekantasion, si mo ena bann move frekantasion. Alor, li kapav sanz ziska mem mo din frekantasion. Donk, nou konpran ki nou bizin frekant bann bon dimoun. Bann bon la, nou, kouma dir, retresi li enn tigit, nou dir bon ki lor sunna. Parski pa bon selon mo diksioner. Pa selon Larousse ouswa Petit Robert, ouswa Moyen Robert la, non. Non, non. Bon, dapre diksioner ki apel diksioner profetik. Sa ki apel bon. Lerla mo pou vinn enn bon dimoun. Alor, mo frekant Ahlus Sunna, afin ki mo mintenir lor sunna. Afin ki bann la ankouraz mwa pou res lor sunna. E nou bizin res lwin de bann Ahlul Bida, afin ki bann la pa inflians nou dan zot legarman. Konbien dimoun rezonn koumsa? E, mo pa'nn al la, mo zis manze, mwa. Ka kit sa briani la, la. Mo al zis manz briani la, mwa. Kler? Me dousman, dousman, manz briani. Bann la fer ta manz sirni tou. E dousman, dousman, bann la fer ta manz bida la sitou. Parski sa se realite sa. Sa se prediksion de nou Rasoul alayhi salatu wassalam. Li koumans koumsa, li, bann frer, bann ser. Alor, se akoz sa mem ki bann salafus salih ti pe frekant bann bidati, se akoz sa mem ki bann salaf pa ti pe frekant bann bidati. E zot finn konsey nou pou res lwin de bann la. Posib enn dimoun kapav dir ki si nou azir dan sa fason la anver bann la, e dayer ou kapav tann li, ou kapav trouv li dan komanter tou. Me si nou fer koumsa, be kouma nou fer dawa ar zot? To fer dawa ar zot, twa. Bann la fer dawa ar twa. Bann la vir twa. E konbien nou trouve koumsa? Konbien nou vinn trouve koumsa? Sirtou dan sa laspe ki apel maryaz. Konbien swadizan tawhid sunni? Li pa'nn gete li. Li pa'nn, ki Rasoul ki kone li dan swazir tifi? E ou la? Linn pran ninport kisa, linn amene li. Me mo pou sanz li, parski linn krwar li, misie, e pou ki ena linflians lor madam. Linn vir bo, linn vir anba lao. Bo, linn vir anba lao. Madam inn sanz, inn fer li vinn bidati. Pa ka bidati ankor. Pa ka bidati inn fer li vini. Ki bolfam ki al katam kot so mama, papa, to pa ale la? Enn semenn taler to pa gagn manze, lakwizinn ferme. Enn semenn lakwizinn ferme. Alor, inn vir li anba lao. Avek ki rezonnman? Be si mo fer koumsa, mo fer koumsa, mo pa frekante, be ki avek mwa mo fer dawa zot? Dawa? Lekontrer nou finn trouve, bann frer, bann ser. Kan nou finn kit prinsip de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dimoun pou dir, "Wi, si nou azir dan sa fason la avek bidati, bann bidati osi pou azir dan mem fason avek nou." Alor, pa pou gagn lokazion pou esanz bann mesaz, pou ekout bann mesaz, lot par isi par la. Alor, kom repons nou dir, premierman, fodre pa nou deklar pli konpran din ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam, ki bann sahaba Abu Bakr, Umar radiyallahu anhuma, e tou bann sahaba, e bann salafus salih, tabi'i, tabi'i, tabi'in. Pa vinn deklar konpran din pli bien ki bann la. Sa nimero 1. Nimero 2, nou dir, konfli ant laverite e foste. Avan to vinn lor later, ti existe sa. Konfli ant laverite e foste, se enn sunnat Allah lor later sa. To pa pou kapav eliminn foste 100%. To kapav diminie li, me to pa pou kapav eliminn li. Kler? Alor, konfli ant laverite e foste, se enn konfli ki ti koumanse avan Allah soufle lavi dan Adam, inn fini kre li, la inn poz li la. Ti fini koumanse. Alor, se enn kiksoz ki tou letan finn existe e tou letan pou existe sa. E sa, zame ti vinn anpes lapropagasion de laverite. Konfli ant laverite e foste zame finn anpes lapropagasion de laverite. Pa pou existe sa, laverite inn disparet. Sinon, parol Rasoulullah pou vinn fos. Tou letan pou ena laverite ki pou existe, me selman toultan laverite li tigit. Nou pa dir nou diminie nou, nou fer nou vinn tigit, non, nou fer zefor pou vinn lor laverite. Me selman kone, mem ki kantite zefor nou pou fer, batil toultan pou plis ki laverite. Ou pa pou kapav sanz sa prinsip la zame. Parski ki fer, se wahi ki finn revel lor Rasoul sa. Se wahi ki finn revel lor Rasoulullah alayhi salatu wassalam, ki laverite toultan li tigit. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Touba lil ghuraba." Donn labonn nouvel a bann etranz, bann etranze. Kisannla bann etranze? Se toultan bann tigit dimoun ki lor laverite, kouma Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn dir. E anverite, nou pa bizin zis res lwin de sa bann kalite dimoun la, bann frer, bann ser, me nou bizin osi pa ekout zot kozri, pa lir zot liv, nanye, exsepte si, kouma dir, li enn dan lot nivo, setadir ou ena enn nivo de konesans tre avanse, ou pe al fer enn letid pou refite, pou reponn, et cetera, et cetera, pou klari, sa enn lot zafer. Me enn dimoun ordiner, pa dir, "Non, be mo konn swazire mwa. Mo pran zis seki bon mwa." Ah, to konn pran, laverite, li pa pe kone ki laverite bon ou move, li pou al kone. Laverite, li pa ankor konn aprann laverite, realite, sunna, li pa ankor kone. Li dir ou li konn swazir ant laverite e foste li. Non, sa bann argiman ki napa tenir debout sa. Alor, ekout enn bidati, se onor sa bidati la. E selwi ki onor enn bidati, indirekteman, li pe kontribie dan detrir Lislam, e kouma nou ti dir dan sesion pase, ena lanat Allah lor bann ki siport, onor bann bidati. Alor, vwasi parol de kelke bann salaf, e nou terminn avek sa, bann frer e bann ser. Ena boukou parol, nou pou pran, inshallah, maximum. Vwasi parol de bann salaf lor res lwin de ahlul bida. Res lwin de ahlul bida. Yahya ibn Abi Kathir, ki finn mor a lane 129 Hijri, li dir, si to zwenn enn bidati lor enn semin, pran enn lot semin twa. Sa nivo la. Dan larealite, petet li inpe, nou pa dir inposib, li inpe difisil pou pratik li. Me selman sa pou montre nou kouma bann salaf ti pe res lwin de bann la. Ziska, si li pran sa semin la, pran lot semin twa. Kifer? Kifer? Petet linn arete, linn fer twa salam. Kler? Linn donn twa enn invitasion. E kouma nou dir, zot pa mank laont sa bann la. Pou dir ou, pou invit ou, hein, pou ena tel zafer. Seki nou veki, bann frer, bann ser, seki nou temwagne. Zot pa ezite pou invit ou dan zot bida. Zot pa ezite pou dir ou, pou ena tel zafer la vini. Zot pa ezite, bann la. Parski zot dawa, zot konvink ladan. Ou ki ena dout dan ou dawa de laverite. Ou ki titike, nou ki ezite, bann frer, bann ser, pou prezant laverite avek tout, kouma nou dir, glwar, avek loner. Alor, sa se Yahya ibn Abi Kathir. Sufyan al-Thawri, ki finn mor a lane 161 Hijri, li dir, selwi ki asiz an konpagni d'enn bidati, li pa pou esape d'enn de sa trwa kiksoz la. Allahu Akbar. Selwi ki asiz an konpagni d'enn bidati, li pa pou esape d'enn de sa trwa kiksoz la. Se de sahabi ki pe koze la. Korek? Ki sa trwa kiksoz la sa? Swa ki li vinn enn fitna pou enn lot. Swa ki li vinn enn fitna pou enn lot, sa seki konsern nou ladan. To pa pou esape. Ou pou vinn enn fitna pou enn lot dimoun. E Ibn al-Jawza, li dir, mo prefer, wal Fudayl ibn Iyad, plito, li dir, mo kapav manz ansam avek enn Zwif ou enn kretien, me mo pa pou manz ansam avek enn bidati. Asize lor mem latab manze. Mo kontan ki ant mwa e enn bidati ena enn fortres an feray, sa distans la. Dimoun kapav trouv sa drol. Nou pa pe dir al asiz avek Zwif, kretien, konpran li bien. Ena dimoun konpran lanver, do, extra problem sa. Kifer? Si pe bizin asize, to asize avek enn Zwif, enn kretien. Parski so lennmite, li deklare, li andeor Lislam, li. Tandis sa la. Sa la, se inn kamoufle, andan pe fer kanser. E Al-Imam Sabuni, li dir, bann la finn tom lor konsansis pou dir ki bizin reprim bann bidati, imilie bann la, dezonor bann la, gard bann la alekar, exklir bann la, res lwin de bann la, res lwin de zot bann konpagni e pa gard bon relasion avek bann la. E osi, rapros nou avek Allah par evit bann la e abandonn bann la. Si zot pa pe rod kit zot bida. Qadi Abu Ya'la, li dir, li finn mor a lane 1458 Hijri, li dir, ti ena konsansis parmi bann sahaba e bann tabiin ki bizin kas relasion avek bann bidati. Kas relasion avek bann bidati. Al-Imam Al-Baghawi, ki finn mor a lane 516 Hijri, li dir, abandonn bann ki swiv zot pasion e bann bidati, sa, nou fer li kom enn kiksoz permanan ziska ki bann la fer tawba. Sa, pa gard relasion avek bann la. Elwagne, elwagne nou de bann la. So sazes se kwa? Pou bann la fer tawba. Si ou pou refrekante, ou paz mo ar li, non, pa kas latet twa. Ah, nou mousalman, nou tou mousalman. Nou qibla enn, nou Quran enn, nou Rasoul enn, nou Allah enn, nou tou zafer enn. Me selman, nou akida pa enn, hein? Sa nou, ant gime sa. Konpran li, hein? Konpran li. Nou sunna pa enn. Mwa, mo sunna se sunna hasana, bida hasana, twa to sunna se Rasoulullah. Sa la, li ant gime sa, ant ligne nou konpran li sa. Pa mal osi sa, bann frer, bann ser. Alor, Sheikh Ibn al-Jawzi, rahimahullah ta'ala, li dir, bann salaf ti pe sove. Bann salaf ti pe sove depi pli peti bida, e zot ti pe abandonn bann dimoun akoz sa, pou ki zot kranponn zot avek sunna. Pou nou res lor sunna. Parski kan mo frekant twa, frekant twa, frekant mwa, gagn frotman, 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 pou ariv enn zour, mo osi mo pou tom ladan. E nou'nn aprann, difisil zot fer tawba sa bann la. Difisil zot fer tawba. Me selman nou lalit, li bizin enn lalit kontiniel, perpetiel. Kont bida, nou pa pou kapav, nou pa gagn drwa aret koz konsernan bida. Nou pa gagn drwa aret averti dimoun kont bida. E kouma nou ti dir dan sesion avantir, gagn traka ou zanfan. Si ou napa ansegn li bida, ou napa ansegn li realite e gravite de bida, dime sa mem zanfan pou dibout lor ou kabar pou fer bida. Ena enn gran posibilite. Sa mem zanfan pou debout lor ou kabar pou amenn imam bidati. Fer bien atansion, si ou pa ansegn li. Ou ti kontan sa kiksoz la? Ou ti kontan? Alor, Leprofet alayhi, pa oubliye ki Leprofet finn dir, kan nou konter daksion koupe, enn fwa ki Hazim al-Lawzat inn vinn tir ou lavi, ena zis trwa kiksoz ki pou profit ou. Parmi ladan, li dir, waladin salihin yad'u lah. Enn bon zanfan fer dwa pou ou. Me si ou pa'nn fer li vinn bon, sa zanfan la, ou'nn les li frekant bidati, wi, pa kot so kamarad ena enn katam do. Me kan to mor dime, li'nn aprann ar bidati, kan papa mor, bizin fer katam. Me kan to mor dime, li pou fer katam mem. Sa mem ki li pou fer. Apre, ou pou atann li fer dwa pou ou, ou pou atann dan kabar. Kabar pe vini la. Koronaviris pa koronaviris, li ale, li pa ale. Lamor la pe vini li. Ou ena pou rant dan kabar, sa zanfan la pou dibout lor ou kabar. Sa zanfan la pou dibout lor ou kabar. Sa zanfan la pou lev lame pou dimann dwa. Ki kalite dwa li pou dimande? Li pou pas par pi, li pou dir, pou dimann dwa pou ou? Ebien, atansion, bann frer. Alor, Sheikh Ibn Baz, li dir, rahimahullah ta'ala, selwi ki montre so bida ouverteman, oblize abandonn li. Ouverteman, li montre so bida, oblize abandonn li. Sheikh Uthaymin, li dir, abandonn bann bidati, li obligatwar. Parey kouma swalat obligatwar, li obligatwar pou abandonn bann bidati. Pou bann rezon ki nou finn dir. Pou dime ou zanfan pa diboute, fer Allahu Akbar, Allahu Akbar, donn azan lor kabar. Lir Tabarakallazi, lir Yasin, parsi lir Amana Rasoul laba, lir Lillahi ma fis samawat, la Allahu la ilaha par la. Parski kabar sa pa'nn fer pou lir Koran, sa, kouma nou Rasoul inn anpese. Ler bann frer. Alor, bizin abandonn zot, li obligatwar lor Ahlus Sunnah. E koumsa mem, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, si bida la, li fer enn personn tom dan koufr, alor oblize deles li. Me si li mwin grav ki sa, alor nou abstenir, nou abstenir pran enn pozision. Si ena bienfe dan deles li, alor nou deles li, e si pa ena bienfe ladan, nou evit li. Dan tou fason, nou bizin evit zot. E koumsa mem, nou Sheikh Salih Al-Fawzan, hafizahullah ta'ala, li dir, dan enn de so bann parol, li dir, la, al-mubtadi' la tajuzu musahabatuhu. Li pa permisib pou pran enn bidati kom kamarad. Li napa permisib pou pran enn bidati kom kamarad. Alor, bazan lor sa parol la, nou dir bann frer, bann ser, e nou terminn avek sa parol la. Koumsa, ena boukou. Bann salaf, zot leker ti ranpli avek iman, konviksion e lakonesans otantik. Me malgre sa, zot ti ena lafreyer pou zot iman. E zot ti konn so valer. E zot ti konn so valer. E alor, nou dir, zot pa ti pe permet zot ekout ninport kisannla konsernan zot din. Me dan nou lepok, nou gagn swadizan bann tawhid, ki zot iman kouma rasinn pie lafous, e ki zot kontan pas bon avek lezot. E alor, malgre zot lignorans, sa lignorans konsantre la, bann frer, bann ser, zot permet zot mem ekout ninport kisannla ki koz konsernan din. Bay la koz extra bien. Bay la koz extra bien, kan li koze, mo larm koule otomatik. Li pa'nn gete ki li pe dir. Kler? E eski sa indik enn kiksoz ot ki iman nepli ena valer pou zot? Kan ou permet ou pou ekout ninport kisannla. Kouma ka, nou extra bien ar li, kouma ka dir li pa vinn koze dan nou masjid? Nou extra bien ar li, pa ofans li. Hein? Malgre ki zot gagn prev kler ki ena dimoun pe falsifie ayat Koran, falsifie hadis, bann frer, bann ser, zot kontigne tir plezir dan ekout li. Zis akoz so zoli lavwa, akoz li kriye, li dir, "Mwa, mimbar tranble ar mwa." So elokans, oubien zot lamour ki zot ena pou li. Alor, si zot finn kone ki tel profeser matematik, dime, ou chek ou zanfan so kaye, ou trouv enn gro right so profeser matematik, koumansman paz la, anba ziska lao right la ale. 2 plis 2 est égal 6. 2 plis 2 est égal 6. Zame ou pou reanvway ou zanfan dan kalite lekol la. Mem si li pa 100 star. 2 plis 2 est égal 6, ou pou avoy ou zanfan dan kalite lekol la. Kler? Me ou pou avoy ou zanfan kot enn dimoun pou montre li 2 plis 2 est égal 4. Mem pran kat baton, li dir, 1, 2, 3, 4 baton, zanfan, est égal 4. Ou pou avoy li kot sa kalite profeser la, parski ou sir li pou ansegn li bon kiksoz. Me, kan il s'agit de din, kler? Sa, gete sa. Ninport kot sa mo avoy li, pa enn problem. Avek pretex, non, nou pran zis seki bon avek li. Nou pran zis seki bon avek li, bann frer, bann ser, avek bon, li met pwazon dan bon la, li pou done. E apre, ou konn diferansie ant bon e pa bon? Ou'nn fini ariv enn nivo kot pou konn tou bon e tou pa bon? Ou kapav pran seki bon la, ou deles seki pa bon la, ou kone sa la bon, sa la pa bon, sa, ki sertifika, ki kalifikasion ou ena? Ki konesans ou ena pou konn diferansie ant seki bon e pa bon? Ou'nn fini ariv sa nivo de konpreansion la? Alor, atansion, ou al tom dan zot piez. Alor, bann frer, bann ser, kan il s'agit de nou dounia, la, net sorti ala enn frizider, sepa ki la. Ou rod made in India, made in Bangladesh, hein? Ou rod seki made in Japan. Ou rod seki made dan, fabrike an Lamerik. Bann genuine, ou rod lorizinn. Din ki arive. Pran ninport ki, se seki gagn. Alor, fer bien atansion, bann frer, bann ser. Alor, nou oblize res lwin de bann bidati e pa frekant bann la. Me kanta bann athar ki finn fer mansion, ki bizin kas relasion avek bann la, kouma nou finn mansione, dapre bann oulama, sa, li aplik selman kan Ahlus Sunnah an kantite e bann bidati, zot minorite. Si nou pe viv dan enn lepok kot bann bidati mazorite, e ki si nou kas relasion avek bann la, sa pa pou ena okenn lefe lor zot, dan sa sirkonstans la, nou napa kas relasion avek bann la, me selman nou gard nou distans e nou kontign amenn nou lalit. Konpran bien sa masala la. Si ou pa'nn konpran li taler, ou re-ekout recording la. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li dir, si dan enn personn abandonn selwi ki li pe les so bida e so foujour aparet, pou ena enn lavantaz predominan ladan, alor li abandonn li. Kan ou pou abandonn li, pou ena enn lavantaz ladan, lerla ou abandonn li. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li dir, apre verifikasion, nou dir ki swalat par deryer bann la, li napa anpese, akoz ki swalat la pou fitil. Kar bann la mem, zot swalat fitil. Apre verifikasion, nou dir ki swalat par deryer bann la, li pa anpese, akoz ki swalat la pou fitil. Kan bann la mem, zot swalat fitil, me akoz ki bann la finn les le munkar, seki abominab, aparet. Zot merit ki pa met zot par devan pou fer imam pou bann mizilman. Dan mem loptik la, dan sa mem loptik la, pa al rann bann la vizit e pa swiv zot janaza, tousala li konsidere kom abandonn bann bidati ki lezitim pou reprouv le munkar, akoz ki sa li anpese. Li kontigne dir, kan li finn koni ki sa li enn form de pinision islamik, nou konpran ki laverite dapre bann sitiasion diferan an seki konsern bida, li tigit oubien li boukou, sunna li okler oubien li kasiet, e nou konpran ki seki mashrou, seki ena fwa nou amalgam avek bann la, e ena fwa nou abandonn bann la. Setadir kan nou trouv ena lavantaz dan abandonn bann la, ena lavantaz, zot pou fer toba, zot pou retourne, bida pou aret propaze, nou abandonn zot. Si nou trouve pa pou ena sa, alor nou gard enn relasion avek bann la, nou pa kas relasion, me selman nou res lwin avek bann la e nou kontign nou lalit, bann frer e bann ser. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou lor sunna. Alor mem dimoun pou dir nou fou, ouswa nou pena lespri, lot pa la. Alor nou pa kapav vinn deklar konn din pli bien ki Rasoulullah, bann sahaba, bann tabi'in. Alor kouma nou finn dir, ahlul bida, zot vexe par sa bann kalite mesaz la, zot napa kontan kan ou tous zot bida, res trankil lor bida, les zot pratik zot bida, detrir din Allah, sa ki zot oule. Me nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou pa pou kapav toler bann kiksoz parey. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala konpreansion de so din, ki Allah Rabbul Alamin ouver nou leker, li dekoul lagidans dan nou leker, li fer nou viv lor sunnah de Rasoulullah, mor lor sunnah de Rasoulullah alayhi salatu wassalam, e non pli nou pratik tou kalite bida pou nou gagn pouse kot so hawd le zour di Qiyama, malgre ki nou deklar ashiq Rasoul, malgre ki nou finn deklar muhabbat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ser sa, nou dir zot jazakumullahu khairan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.